sarpo teronarong langbuko long haladak sainik school project nang lelo halabang so project panon kam cheng bang bom tanglo art development and chenglo forest clearance kaduk we cheng bom tanglo sida me hadak ke do ra tu rong in koisus doning koisus se longly affected atu longly kan hok dun atu alang litum chini pa me melang ko pisi ta so school ke bang pen alang litum kisung jima ke joy ke jima halabang so lam ke chini ne pin lang lasi lahai hoi alam nilitum kame than bom lo sita rat atum tame ka chini ne dum sike ong lang la penang parke la kapre ka state pen tame texer atum professor atum scholars atum tame karbiang long phan nang ka chini kang tung atum do dak el tuma resources ko son si dak preserve jema illegal ko pine doma we ma lahai tame dak lahai hui tame news long klang o la pen in karbiang long non ke news long do kok lo India map long ta la sela hai hu alam ka chini bala dum ta chining tung si la ke wang lo pini la pen la bang so ke wang fut rong sor tum nang che tong dun rong sor tum nang phan arjulo ko pilo nang le tum ka chini ke pu masela tum jata nang phan thek the upi si sainik school long pen ko pi sale doji ma po alam la tum chini ne la pen dak admission procedure ko son lo da chini ne la dak recruitment procedure ko son lo puta la hai tum rong sor tum chini ne la sela hai hu alam ala ka chini atum sainik school ka charlie atum tame do halai tum tame theni ke thani panselang litum han wang lo sita me pini dak tong sokot pen police force nang toy dak dilai la pen dak manja police force nang toy pen halabang so peaceful democratic pini ka chingwai ka chingsai ji ka che thanji alam mang ke pini ka than nong le det lan da galilang nilitum phan non mat pini pen nang tum han dak yong sike wang lo bonte nang han case pen nang arrest ji basil tum han dak manja SI lo na pen ha dilai tum bahani tame tum hanang ba pheril ason si asonak thaksi rong sor phan tame amen nang tok lo her hab lo je labang so a project la ke government a project la ke nang tum jat noi long le che pek du nang pol ason si her hab la son si claim asinone tum pung tung bang la hen lo hong pen ke wang tum phan alang le tum professor tum research scholars tum phan non mar alang tum phan detain pen pajok serak ning pajok ngoi la jong si pajok je lo tang te la ke karbiang long asor rat ke lage thu pagi bang ke lage ang teklang lang sata man ko mani pan kai rest mane case FIR la so restart la so dela nili tum phan ang ke res kali bode dak khanan da nange wanja kam ta we ke di hok pet ke police tum mangai tum hanang ke res lo tida me rat tum nang chini dun de job non ke nang ke res kali pusalang tum cepak lang lo la pe non hong pen ke wang tum phan bang ke alang tum arju bom lang ipini investigate bom lang la tum phan tame la si alang litum ta alang tum phan detain pusala tum pulo hatum han tame nang lo serak ning gusin tum sonne hola hong pane ba kopia department kopia tum lo sa alang litum ke la environment na hin ka charlie ke thek tum la pen inut bang ke la ke IMM Indian Institute of Management lo la multi purpose project long pini ne apu thak hai lo ke than bang alang ke asil hai ka chini phan ke rong wang wek nai kali madi asil hai aphan si alang litum ke wang lo chini phan si ke wang la sar tame pupon bom ditilo 6 schedule long minerals la pen ka pre ka tum hormu do o sitame litum aron bang na anta che semar mede la si aron ka che semar mede da jok dak bang ke kaita illegal ason si la hai ke pon bom lo la si 6 schedule aron na teng pen tum la hai mineral extraction phan pen chenglok ka du ko we rules jong si semar lo dang te definitely council long si revenue ke dopo la ke tum si long ko sita non ke alang litum claim ke det lo aron re chalan kawi pen si phur bom lo roi chong hu bom ason si tum thek long la is that our people, we are political party persons and then social workers. We are concerned with environment and protection of our land and our people in 6th schedule area in Karbi Anglong, West Karbi Anglong and in the Mahasau. We have been hearing that some companies have come in Langwoku area and they are trying to set up some mining operation there. They would destroy the earth, the soil of the cultivation areas of the people.
they will not be able to stay, they will be evicted. All the tribal people will be evicted from there. So our people have only gone to see. We have not entered the area also, but they have been talking to the people only. The rest, the detail, will be spoken by Vikram Hanse and Mr. Dole, Pranab Dole, because they are the people who have faced the real thing. Yes. You can ask them. Thank you, sir. But we demand that there should be no arrest. This is only harassment. The police is only harassing us.